Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makna gambar lambang negara burung Garuda. Pancasila digambarkan dengan burung Garuda. Burung Garuda digunakan sebagai lambang negara untuk menggambarkan bahwa Indonesia adalah bangsa yang besar dan negara yang kuat. Warna kemasan pada burung Garuda melambangkan keagungan dan kejayaan. Selain hal tadi, bulu yang ada pada burung Garuda adalah Hari Proklamasi Kemerdekaan Indonesia. 17 helai bulu masing-masing melambangkan tanggal 17. 8 helai melambangkan bulan Agustus atau bulan 8. Sedangkan 19 helai bulu di pangkal ekor dan 45 helai bulu di leher melambangkan tahun 1945. Pita putih yang dicengkram burung Garuda bertuliskan Bhinneka Tunggal Ika, artinya berbeda-beda tapi tetap satu jua. Maknanya, walaupun Indonesia memiliki keberagaman budaya, agama, suku dan ras serta perbedaan lainnya, Indonesia tetap satu kesatuan yang kokoh dan mampu hidup berdampingan di balik segala perbedaan. Perisai di bagian tengah Garuda Pancasila, warnanya perisai ini adalah merah putih yang melambangkan warna bendera Indonesia. Perisai tersebut terdapat seperti yang sudah kita ketahui bahwa Indonesia memiliki 5 sila Pancasila. Berikut kita akan membahas kelima sila tersebut. Sila pertama digambarkan dengan bintang yang berbunyi 1. Ketuhanan yang Maha Esa, artinya negara Indonesia mempercayai bahwa Tuhan sebagai sumber dari segala sesuatu dan sudah ada sebelum segala sesuatu di dunia ini ada. Sila kedua digambarkan dengan rantai yang berbunyi kemanusiaan yang adil dan beradab. Artinya, Indonesia tidak saling membeda-bedakan dan saling membantu dalam memecahkan masalah. Sila ketiga digambarkan dengan pohon beringin yang berbunyi Persatuan Indonesia. Artinya, Indonesia berdiri kokoh dengan latar kebudayaan yang kuat serta mengartikan bahwa Pancasila adalah tempat menaung masyarakat Indonesia. Sila keempat digambarkan kepala banteng yang berbunyi kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Artinya, masyarakat Indonesia suka bergotong royong dan menyelesaikan masalah secara musyawarah demi kepentingan bersama. Sila kelima digambarkan dengan padi dan kapas yang berbunyi keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Artinya, kapas dan padi melambangkan pangan dan sandang yang merupakan kebutuhan pokok semua rakyat Indonesia tanpa melihat status atau kedudukan. Demikianlah makna gambar lambang burung Garuda Pancasila. Semoga kita makin mencintai negara kita Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.